Rami urangnyo di hari pakan, mambaok patai nan sapeti. Kini lah tibo wakatu makan, sambalado patai lah mananti. Mangunyah tutuikan muluik nan gadih, jan tadanga capak dek urang. Bangso si lupak jo si samuik, kuranglah sopan jo taratik. Kalau mahota sambia makan, caro si bule dalam pilem. Kok awak makan jo tangan, nak, angkek nasi jo ujuang tangan, suok nasi usah gadang-gadang. Manambuahan nasi agak-agak, bia acok asakan saketek, jan sampai piriang balanjuang. Biasokan mancuci tangan, manuangkan aia dalam piriang. Jo kida manjambo galeh, minum sataguak-taguak ketek, tahan sandao jan lapeh. Nyampang nak gadih makan basendok, jan balago sendok jo garpu, badarang kanai di gigi. Dima salasai makan beko, tungkuikkan sendok jo garapu. Kalau lataknyo tatilantang, tandonyo makan alun kanyang, ataupun makan kurang basalero. Paratikan bana tu nak kanduang.